Мухьаммад, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу. Делера салам-маршалла хуьлда шуьга. ХӀун ду хьал де, Мухьаммад? Мухьаммад, со хӀара, ас-м хууш дерг дийцар декхар ду-кх. Суна дӀа Кисловодскехь, и цхьа тибетский монах, и де нисвеллера. Цуьнца хиъ Ӏаш, ас элира цуьнга, и шуьгахь и цхьацца дарбанаш, хӀуманаш ду хӀара традиционный медицинехь доцуш, дӀаса а, хӀумма а дуй хьан, дийца суна дӀаса а, аьлла, цо дийцара соьга. ХӀинца хӀора лаьтта букъа тӀехь йолуш йолу муьлхха цамгар, онкология хир иза, диабет хир иза, туберкулёз хир иза, рассеянный склероз хир иза, даже цо ма, хӀинца хьо охьакхетта цхьа ваьжна цхьа меттиг хуьлий хьан, иза любой чу цамгарна дарба ду бахара цо. Цо хӀун бахара? Примерно 9 батте баьлла, кхин сов баьлла хила безаш бац бахара, 8, 9 бутт, уьш юккъехь болу Ӏахар, кӀайн Ӏахар хила беза бахара. Уьш Ӏахар пӀендарш тӀе жижиг, гӀийла хила ца беза бахара, дукха бестана хила беза ца бахара, средний. ТӀаккха хи тӀехь йолчу хьерахь даьккхина, керла свежий ахьар, уьш ахьар яйтина галнаш, тӀаккха уьш уьстагӀ пӀендарш тӀера и тесна жижиг, юха керла сорам саьккха буй, цхьа завозной, привозной боцуш, и керла сорам саьккха вайн хӀокху кхиий. Уьш сорам саьккха берам а байтина, и хьалха юьллуш, хьуна тӀаккха иштта яар-малар лелош, иштта гӀеххьа 240, 300 бутт борш, лекхачу дегӀахь а йолуш, метр 70, метр 75 сантиметр. Иштта лекхачу дегӀахь хьаьрсий а йолуш, месийн яхалла, пятый позвонок ю хӀинца спинной мозг уьстехь. Иштта месаш, хьаьрса месаш цуьнан, иза месийн буьхкаш, пятый позвонок уьстехь кхочуш, иштта месаш йолуш йоӀ хила еза бахара. И хьуна хьалха юьллуш, дӀайоккхуш, тӀаккха. Ну, иза шина-кхаа баттахь дӀа а ца йоьдуш, хила езаш ю бахара иза. Нагахь санна уьш хьоло хьан и цамгарш лечить ца йоккху, ша тибет вац хьуна, ша монах вац хьуна аьлла, ма чӀогӀа дийцарх цо соьга иза. Со бакъдерш тешна иза, иза Дала ма гӀо, сайн аьтту ма баьлла, хьожур волуш ву-кх со. Цо хӀун дан ца до. Ас-м шена хууш дерг деса яккха хӀоссар, и вайн декхар ду, нах балехь баккхий. Соьлла чӀогӀа балехь шу даккхий, шайн цхьацца зуда беккхий, гина хӀума а доцуш. Давай, Мухьаммад.